Bagi jemaat yang sudah memesan, mohon diambil pesanannya melalui sintua wilayah masing-masing. Delapan, sumbangan minuman botol. Dijalo hurianta do sumbangan minuman botol Active Water sian PT Konimex. Rade do nuaeng minuman botol i di jolo ni gareja, asa tabuat be ma jala gratis. Pasiahon ruas na marsahit. Parhalado dohot sude ruas ni hurianta HKBP Tamarunang manangiangkon ruas na marsahit di jabu manang di rumah sakit, sai Tuhanta ma mangalehon hamalumon dohot hahipason. Molo adong sian ruas ni hurianta na marsahit di jabu manang di rumah sakit, asa dipaboa tu parhalado manang pandita. Ruas na marsahit na parjolo, Augusta Christine boru Sianipar, perawatan di jabu. Nomor dua, Amang M.U. Hutagalung, perawatan di jabu. Patoluhon, Sintua M. Butarbutar, S.Sid., perawatan di jabu. Sintua D. boru Marpaung, perawatan di jabu. Sintua M. boru Manurung, perawatan di jabu. Sintua D. boru Marpaung, perawatan di jabu. Nyonya Sintua M. Butarbutar, S.Sid., N. boru Hutahaean, perawatan di jabu. Nyonya Tuege boru Gultom, perawatan di jabu. Ruas na marulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang pasahathon selamat ulang tahun tu ruas ni hurianta na marulang tahun sian tanggal 14 sahat tu 20 Februari. Sai Tuhanta ma na mangalehon pasupasu dohot ganjang ni umur, suang songon i nang hahipason. Ruas na marulang tahun na parjolo, Amang Jamotan Panjaitan, tanggal lahir 16 Februari, wilayah dua. Paduahon, Dokter Lora Anggriani Patoding, 16 Februari, wilayah tolu. Dokter Ipan Pandapotan Sihotang, 17 Februari, wilayah tolu. Amang Hansel Hutajulu, 18 Februari, wilayah sada. Nikodemus Silitonga, 20 Februari, wilayah dua. Poda 3 ayat 16, di tanganna siamun do ganjang ni umur, jala di hambirangna do hamoraon dohot hamuliaon. Pasapulusadahon, ulang tahun pardongan saripeon. Parhalado dohot sude ruas ni hurianta HKBP Tamarunang pasahathon selamat ulang tahun pardongan saripeon tu ruas na merayakan sian tanggal 14 sahat 20 Februari. Ruas na merayakan ndang adong. Sai Tuhanta ma na sai tongtong mangalehon pasupasu tu keluarga nasida. Ruas na ro tu parmingguan di tanggal 13 Februari 2022, inganan Gareja HKBP Tamarunang toropna 112 halak. Dua Romawi, parhepengon. Parhepengon ni hurianta boi ma tabereng di tingting parhepengon di hita be. Songon i ma tingting ni hurianta di bagasan minggu on, tatangiangkon ma asa gabe pasupasu dohot las ni roha di hita, tarlumobi gabe hamuliaon ni goar ni Tuhanta. Amen. Tapuji Tuhanta, Buku Ende nomor 352 ayat 1 dohot na mangihut, huhut papungu pelean. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Angka dongan, hombar tu tingting nangkiningan adong sumbangan berupa minuman, itu gratis. Pulang dari gereja ini nanti semua bisa mengambil, ada di depan gereja dan ada di depan rumah pendeta. Jadi kalau bisa habislah itu siang ini. Dibuat be ma mulak tu jabuna be ate. Pasupasu sian Tuhan i tu hurianta. Tabuka ma jamita Khotbah Lukas 6 ayat 27 sampai 37. Barita na Uli sian Evangelium Lukas bindu paonomhon ayat 27 tu 37. Lukas 6 ayat 27 tu 37. Saya akan baca dalam bahasa Batak. Alai hudok ma tu hamuna na manangi: Haholongi hamu ma musumuna. Na denggan ma baen hamu tu na manghosomi hamu. Pasupasu hamu ma angka na mamurai hamu. Tangiangkon hamu ma angka na mangasupi hamu. Anggo dipastap hurummi, tarehon nang na sabariba i. Jala anggo dibuat ulosmu, unang jua nang bajubajum. Nasa na mangido tu ho, lehon. Jala unang tunggu halak naung mambuat ugasanmi. Ia i na pinangidomuna naeng bahenon ni halak tu hamu, i ma bahen hamu tu nasida. Ai molo dihaholongi hamu na marholong ni roha di hamu, parulian dia ma i di hamu? Ai nang angka parjahat dihaholongi do na marholong ni roha di nasida. Jala anggo dibahen hamu na denggan tu angka sibahen na denggan tu hamu, parulian dia ma i di hamu? Nang angka parjahat i songon i do pambahenanna. Jala molo mangkirim hamu mambuatsa muse laho pasali dongan, parulian dia ma i di hamu? Ai dipasali parjahat do donganna parjahat, asa dijalo muse hepengna. On ma tahe, haholongi hamu ma musumuna, baen hamu ma na denggan, jala pasali hamu ma, di na so hirim rohamuna dibalosna. Balga ma upamuna, gabe angka anak ni na so tibu uli ma hamu. Ai basa do Ibana di na tois marroha jala di na jahat. Gabe parasi roha ma hamu, songon Amamuna parasi roha i. Unang ma hamu mangumuhumi, gabe ndang uhumanna hamu. Unang hamu manorui, gabe ndang toruonna hamu. Palua hamu, gabe paluaonna ma hamu. I ma sahatna, angka dongan sahuria. Sian dia do mula ni hosom manang roha pamaloson? Sian dia do mula ni i di portibi on? Dari mana sejarahnya dendam? Dari mana sejarahnya membalas kejahatan dengan kejahatan? Dari mana sejarahnya benci? Dari mana sejarahnya iri? Hanya satu sejarahnya di dunia ini. Kejadian pasal 3, sian dosa na parjolo i do. Ketika manusia jatuh dalam dosa, ketika itulah timbul rasa benci, iri, dengki, dendam. Itu dia sejarahnya. Alani angka hita na tubu di bagasan dosa, adong do di hita roha hosom. Adong do di hita roha pamaloson i, adong, alani dosa i do. Alai nuaeng hamu angka dongan sahuria, dipaingot do tu hita. Molo dung adong do dison roha na songon i, teal, elat, late, hosom, naeng mambalos, boha, tapasombu ma i di bagasan dirinta? Tapaloas ma i mangolu dison dohot dison, gariada tu simalolong, tu simangkudap on? Tapaloas ma i mangarajai dirinta? Tapaloas ma i hita dirajai, sai leng mangolu hita? Kita yang menjawab. Apakah selama kita hidup, kita biarkan itu berkembang di sini? Karena tadi saya sudah terangkan, ketika manusia jatuh ke dalam dosa, ketika itulah timbul kebencian, dengki, iri hati, dendam. Kita biarkankah itu selama kita hidup? Kita biarkankah itu dia berkembang? Ada empat macam pembalasan. Yang pertama, membalas yang baik dengan yang baik. Kalau kita membalas kebaikan orang yang baik sama kita, itu sudah lumrah, itu biasa saja. Didok nangkiningan, ai angka parjahat i pe songon i do dibaen. Kalau ada orang baik sama saya, saya baik sama dia, itu wajar. Gak ada itu yang hebat di situ. Bahkan sudah seharusnya begitu. Kita diperbandingkan dengan penjahat, penjahat saja tahu yang baik dengan temannya yang penjahat. Jadi apa hebatnya? Itu sudah manusiawi kalau saudara membalas kebaikan dengan kebaikan. Itu yang pertama. Yang kedua, membalas yang jahat kepada yang jahat. Ada orang yang menjahati kita, kita balas dengan kejahatan. Molo songon i do hita, sarupa parjahat do hita disi. Sama dengan. Na patoluhon, yang ketiga, membalas kebaikan dengan kejahatan. Nah, ini luar biasa. Membalas kebaikan dengan kejahatan. Nga burju tabaen tu dongan. Nga burju hita, nga holong hita tu ibana, hape na jahat i do dibalos tu hita. Kita mungkin pernah seperti itu. Kita baik sama orang, kita doakan dia. Ketika dia susah, kita bantu, kita dukung dia, kita beri semangat. Tapi justru kebalikannya, dia jahat sama kita. Anggo i angka ulaon ni sibolis ma i. Ndang binoto songon dia do parsilapna i. Hape nga tabaen tadenggan, nga diusahahon angka na jago i di ibana. Hape balos ni i na jahat i do, gabe lam dihasogohon. Membalas kebaikan dengan kejahatan. Didok nangkiningan angka ulaon sian portibi on do i. Yang keempat, membalas kebaikan kepada yang jahat. Membalas yang baik kepada yang jahat. Anggo i turpuk on ma i, turpuk ni jamita on ma i na pinangido ni Jesus tu hita. Membalas yang baik kepada yang jahat. Sungkun-sungkun nuaeng di hita. Boi do hita? Adong halak na manjahati ho, manjahati hamu. Dibalos hamu marhite na denggan, mampu do hamu, tolap hamu do? Turpuk on mandok nangkiningan, hudok ma tu hamu, haholongi hamu ma musumuna. Kita disuruh mengasihi musuh. Bayangkan, Na denggan ma baen hamu tu na manghosomi hamu. Kalau ada orang yang dendam sama dirimu, bikin yang baik. Itu makanya di hata Yunani didok agapan. Kasih itu ditulis agapan, dari agape. Kasih yang dinyatakan, tidak peduli apa pun yang orang itu lakukan terhadap kita. Itulah agapan, tidak peduli apa pun yang orang itu lakukan kepada kita, tapi kita tetap menginginkan yang terbaik dan tetap mengasihinya. Itu agapan, agape. Entah itu orang itu jahat sama kita, entah itu orang itu benci sama kita, dendam sama kita, tapi kita tetap memberikan yang terbaik. Itu yang mau Yesus berikan sama kita. Molo disungkun nuaeng, tolap hamu do mangulahon on? Tolap molo di bagasan Jesus. Ndang tolap molo di bagasan dirimu, ala nangkin aha, nunga di bagasan dosa hita. Molo di bagasan diringku do au mangulahon on, ndang tolap au i. Boha ma bahenonku mangelek holong tu halak naung dendam tu au, naung mangkasogohon au, sudah dijatuhkan harga diriku. Untuk bagaimana saya, bahkan saya harus membalas itu. Kalau di bagasan diringku ndang tolap au. Alai molo di bagasan Jesus au, tolap au do mangulahon i. I do umbahen hamu angka dongan, tapresa ma jo tangiang Ale Amanami. Kita periksa dulu doa Bapa Kami itu. Apa doa Bapa Kami? Ampunilah kami akan kesalahan kami. Kan begitu. Dan ampunilah kami akan kesalahan kami seperti kami juga telah mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Itu kita bilang. Dan ampunilah Tuhan akan kesalahan kami seperti kami juga telah mengampuni orang yang bersalah. Tolong garis bawahi itu. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Sai i do terus tangiangta di tangiang Ale Amanami. Itu terus doa kita, terus doa kita itu terus. Bahkan ada yang nangis-nangis doa Bapa Kami, "Tuhan, ampunilah dosa kami, seperti kami mengampuni orang yang bersalah kepada kami." Ada yang sampai teriak-teriak, ada yang sampai gemetar, ada yang sampai pingsan. Kalau begitu hebat, bagus. Tapi kalau saudara tidak mau mengampuni, saudara masih dendam, sampai kapan pun dosamu tidak akan diampuni. Seberapa hebat saudara mendoakan itu? Seberapa gemetar saudara mendoakan doa Bapa Kami itu? Seberapa nangis saudara itu? Kalau saya masih dendam sama orang, sampai kapan pun dosaku tidak akan diampuni. Ngeri tidak? Itu makanya Yesus mengatakan, "Haholongi hamu musumuna." Tidak ada pilihan lain, saudara-saudara. Tidak ada pilihan lain. Hamu angka dongan sahuria, alani dipangido Jesus asa tolap hita mangulahon i, tolap hita patupahon i. Mari kita buka Rom 12 ayat 21. Rom 12 ayat 21. Hujaha ma sian on. Rom 12 ayat 21. Unang ma talu ho dibahen hajahaton, alai taluhon ma hajahaton i marhitehite na denggan. Antong taluhon ma hamu angka dongan hajahaton i marhitehite ulaon na denggan. Taluhon ma i. Dipargogoi Tuhanta do hita, tolap hita do. Manang beha pe dibahen portibi on gabe ancit rohanta nuaeng, ago Tuhan, ndang boi hita modom rupani. Alai taluhon ma i marhitehite ulaon na denggan. Paloas ma Tuhanta i mangarajai hita. Tangiangkon Ibana. Tangiangkon. Asa nang Tuhanta i pangkulinghon Ibana. Doakan orang yang engkau benci. Doakan siapa yang menaruh dendam padamu, doakan dia. Supaya Tuhan menegur dia. Dipangkulinghon. Dipaingot di bagasan rohana i. Bereng hita ma marhuaso di Tuhanta i paubahon roha ni jolma. Tuhan berkuasa mengubah hidup manusia. Yesus mengatakan begini, "Anggo dipastap hurummi, tarehon nang sabariba i." Pertanyaan, pernahkah Yesus dipukul, ditampar? Pernah. Pernah Yesus ditampar. Ketika dia di hadapan Imam Kayafas, dipastap Yesus. Tapi tidak ada tertulis, "Nah, nah, nah, sabaribana i ma. Ini, tampar lagi." Enggak begitu. Pernah Yesus tampar, nah. Tapi tidak dikatakan lagi, "Nah, nah, nah, sebelah lagi, nah, tampar, nah." Tapi apa kata Yesus? "Kalau memang perkataan saya benar, tunjukkan. Kalau memang perkataan saya salah, tunjukkan saya salah. Kenapa saudara menampar saya?" Itu kata Yesus. Yesus mengingatkan dia yang menamparnya itu. Tapi tidak ada dendam dalam diri Yesus. Ditunjukkan dia salah. "Kalau memang saya salah, tunjukkan di mana kesalahan saya. Di mana kesaksian saya yang salah, tunjukkan. Kenapa saudara menampar saya?" Itu kata Yesus. Hamu angka dongan sahuria. I do didok di turpuk on. Ia i na pinangidomuna naeng bahenon ni halak tu hamu, bahen hamu tu nasida. Itulah golden ways. Ini ayat emas ini. Mau orang baik sama saudara, berbuat baik sama mereka. Mau saudara menyalam dia, salam dia. Jadi jangan heran kalau ada orang tidak menyalam kita. Jangan-jangan kita tidak mau menyalam dia. Pangkulingi, tegor. Sapa. Apa salahnya saudara menyapa? Pintor buang muka ma hita. Nggak ada gunanya itu. Seberapa lama saudara sanggup seperti itu? Lukas 7 ayat 47. Orang yang sedikit diampuni, sedikit berbuat kasih. Ah, itu dia. Jadi jangan heran kalau keluarga saudara kurang sejahtera. Jangan-jangan ada yang nggak beres di situ. Jangan-jangan kita sedikit diampuni. Karena apa? Karena kita sedikit mengampuni orang. Jadi kenapa kurang sejahtera keluargaku ini? Ada apa kurang beres ini? Ada apa ini? Kok kayaknya bergumul berat saya ini? Kok kurang sejalan saya ini dengan suami saya? Bagaimana ini dengan anak-anak pun susah sejalan? Orang yang sedikit diampuni, dia sedikit mengampuni. Bereng hita ma hamu angka dongan. Songon i ma hita terus. Nangkaning dipaboa di epistel, bagaimana si Yusuf sudah jahat begitu abang-abangnya sama dia, tapi dia tetap menerima. Sudah dijual dia, bahkan pengen dibunuh dia, tapi dia tetap menerima. Luar biasa. Songon i ma hita terus. Au dohot keluargaku, ndang masipangkulingan be. Songon i ma hita terus. Au dohot donganku sahuria, ndang sapangkulingan be. Au dohot donganku sakantor, ndang sapangkulingan be. Saudara-saudara, Yesus telah menerima itu semua. Sakit hatimu, kebencianmu, Yesus telah menerima itu semua. Makanya Yesus mau turun ke dunia ini. Betapa luar biasa penderitaan Yesus itu. Tidak ada salahnya, tapi dia disalibkan. Tidak ada dosanya, tapi dia mau mati. Bahkan dia mau mengampuni. "Ya Bapa, ampunilah mereka, sebab mereka tidak tahu apa yang mereka lakukan." Mampu Yesus mengatakan itu. Tapi kan, Pak Pendeta, kita bukan Yesus, benar. Tapi kita adalah murid Yesus. Kita sanggup melakukan itu. Itu jawabnya. Kita sanggup melakukan itu. Alani i hamu angka dongan sahaporseaon, gabe parasi roha ma hita. Songon Debata Amanta i parasi roha i. Parasi roha ma hita. Ndang jamanna be na songon i be. Zaman ni nuaeng on bagaimana banyak teman. Lebih susah satu musuh daripada 1000 teman. Tumagon ma godang dongan. Itu dia. Turunkan harga dirimu. Maafkanlah dia. Ampuni dia. Karena engkau juga meminta pengampunan sama Tuhan, supaya diampuni dosa kita ini. Diampuni dosa kesalahan kita ini. Itu syarat yang utama. Maukah kita? Sanggupkah kita? Sanggup di dalam Yesus, lakukan dengan sungguh-sungguh. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, naung mangalehon barita na uli on di hami. Asa rade hami mangkaholongi sude jolma, nang pe tu angka halak naung mambahen angka na so denggan di hami. Gariada dijou Ho hami Tuhan, asa patupa na denggan tu angka halak na patupa na jat di dirinami. Ai disi do na pinangido ni turpuk on tu hami Tuhan. Porsea hami, yakin do hami. Margogo do hami patupahon i di bagasan Ho. Tolap hami do i. Asa disesa Ho angka hasalaannami. Disesa Ho angka hahurangannami, dipature Ho hami Tuhan. Ai jotjot do hami mangido hasesa ni dosa. Pos rohanami. Tondim do mangajari hami mamangkulingi sude jolma, tarlumobi angka halak na marhosom ni roha di hami. Mangalehon tangannami on, sipangidonami on manjalang nasida. Tatap ruas ni huriam di angka ulaon nasida be Tuhan. Pasupasu. Manang di dia angka amanami, inanami mangula angka ulaon, tung Ho ma Tuhan na mangaramoti. Tung Ho ma Tuhan na mamasumasu angka ulaon ruas ni huriam i. Ho ma tutu na mangalehon hahipason, hadameon, semangat, padao sian angka parmaraan di angka ruas ni huriam na adong di usahana be, perusahaan nasida be, tigatiga nasida be, di pemerintahan nang di wiraswasta. Ale Tuhan, bahat angka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton nuaeng. Augusta Kristen boru Sianipar, Amang M.U. Hutagalung. Angka naposom, Amang Sintua M. Butarbutar, Inang M. boru Manurung, Inang D. boru Marpaung, Inang Sintua M. Butarbutar boru Hutahaean, dohot Inang Tuege boru Gultom. Inanami Nyonya Sintua S.T.J. Marpaung boru Banjarnahor. Inanami Nyonya Panjaitan boru Simanjuntak. Tu angka ruas ni huriam Tuhan, na gale pamatangna nuaeng, istirahat nuaeng nasida, pemulihan di jabuna be. Ho ma tutu mandaoni, mangalehon hahipason, mamasumasu ubat sipanganon, parhiteanmu ma tutu mambahen hiras di pamatang. Ruas ni huriam na marulang taon, hatutubu, Ho ma tutu Tuhan mangaramoti nasida. Paingot nasida asa tongtong mandok mauliate marhite na dilehon nasida dirina, rohana, pikiranna mangoloi Ho. Ale Tuhan, songon i nang di angka ulaon ni huriam, patupaon ma mulak parmingguan on, pemilihan ni kategorial perempuan, remaja nang naposo bulung periode na ro on. Jala mamungka minggu sadari on, dipatupa ma tutu marsiajar tu angka parguru malua reguler. Nang angka ulaon na marhadomuan tu program ni huria. Ho ma tutu na pasauthon i Tuhan, ndang margogo hami anggo so mangalehon hagogoon di hami. Pargogoi ma hami angka naposom dohot ruas ni huriami. Di angka ruas ni huriam naung pasahathon peleantahon hamauliateon, ucapan syukur perpuluhan. Tanda ni haporseaon nasida, las ni roha nasida, ala naung dijangkon nasida tutu godang ni angka pasupasu di keluarga. Dilehon ma i Tuhan ucapan syukurna i tu huria. Ho ma tutu Tuhan na mangaramoti. Antong tatap bereng luatnami Makassar, Maros, di Sulawesi Selatan on. Tatap nang negaranami. Pargogoi hami luhutna Tuhan mangadopi sorimago Covid-19 gelombang patoluhon on. Porsea hami. Marhite Tondim dijagai Ho hami. Vaksin naung hujalo hami i gabe marparbue ma i padohot hami sian angka parmaraan. Antong mauliate ma di Ho, marhite Kristus Jesus hami martangiang. Amen. Tapuji Tuhanta, Buku Ende nomor 399, ayat 1 dohot na mangihut, huhut papungu pelean na paduahon. Tatangiangkon ma peleanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami, peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho jala sai asi ma rohaNa marnida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho, jala sai dipasaorhon ma dameNa tu tondim. Horas, salam sehat ma tu hita saluhutna.